Esto es una incorporación, boludo. El Atlético de Madrid supuestamente van a fichar a lo que vendría siendo Teo Hernández, ex Atlético de Madrid canterano, después juega en el Real Madrid, Milan, lo que sea. El tipo juega de lateral y te puede jugar de defensor central. Esto necesita el Atlético de Madrid. Necesita seguridad atrás, porque adelante ya tiene a Julián, tiene a Griezmann que todavía está, tiene Sorlo dentro de todo, te mete 4 goles en un partido de liga y eso te da aire. Ellos necesitan mejorar la defensa. Un Teo y Cuti sería dos fichajazos espectaculares. No tienen una buena defensa. No está en un muy buen nivel. Y este fichaje para mí al Atlético le viene espectacular.